Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu guiqlanq-eu janr deuq aqmyanluf zaluf laer dawqcawq puq ma. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq tiqdeuv gui-anr nae aryamq nymr nymr-aer zmq nae ghaq par yurgeuf mawf mir-a, par dzawgeuf mawf mir-a. Aqyuif nyir deuq-anr par birnaeq mawf mir-a. Iqnan Sanqpaq Miqyaer panmaeq naeqlaf-eu Jarlif dawqkawq Jarlif ardeuv-aq, 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 yawzaq 22 mae arlawq. Aqgeu jeq-aer uqdzan dawqpaeq taqpaq nga laer ngeur nar, aqduimaf tsawrhaqzaq dawqtawvluf Aqdaq baqdanae yashir-eu khawf, Yeqsur Kali baqdanae yadaef mae laer uqdzan dawqpaeq taq kar-euq arlawq. Aqmeq. Heulof-aer boftaq-euq mae arlawq. Iqnan aqkaq Jarlif maqanr nya arlawq. Tsawrhaq dawqtawvluf Aqdaq baqdanae yashir-eu lof-aer, tsawrhaq dawqtawvluf Yeqsur Kali baqdanae yawdaef yadaef taef-a laer aertaq-euq mae arlawq. Miqyaer Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif lur. Jarlif-eu tsanr hawngae, aqduimaf tsawrhaqzaq deuq Aqdaq baqdanae yashir-eu laer aerpaq-aer-aq, Aqdaq taef-aer teunav nav-aer aqjeq ghae iqbax huiqla laer narhaq paq-aer ghae mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi-aq, iqbax yawhuiq yawzaq maqbaw-a arlawq. Iqnan mirtsaq khoertav lawrnawr-aq, aqghawf khoeq-eu deuq-anr bae-aq, yarhaq maqdar arlawq. Aqnyoq khoeq-eu deuq-anr maqngeur nar maqdar arlawq. Aqghawf taef-aer khoeq mir-aer lawr arlawq. Aerkhawf, aqnyoq khoeq-eu khawf, aqghawf khoeq-eu khawf, khoeq-euq mae arlawq. Khoeq-eu laer aer-eu dawq yawtiq maqnae yabof-eu mae arlawq. Aqghawf khoeq-eu, aqnyoq khoeq-eu. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi-aq, aqghawf khoeq-eu khawf tiqkawv, aqnyoq khoeq-eu khawf tiqkawv mirnae, iqbax-aq iqbax mae arlawq. Arhu mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq jawr bae bae le-euq Aqda Miqyaer-aq, Aqdaq laer kur-eu teughaq-anr te bae-euq mae arlawq. Saqjaev yur nae bae nar, mirtsaq-anr Eqdeq laer kur-eu yarkmr tiq kmr paev nae bijawr-euq mae arlawq. Muiqdui dui arsiq ghawqmya bisiq-awr, arbawq ghawqmya bibawq-awr, aryaer ghawqmya biyaer-awr, tsawrhaq ghawqmya-euq gharduq mirtsaq tiqsiq lanr tsawrhaq bimyaq bibae lar-awr nae, bidaef dzaq bidaef dawr-eu laer, guiqlanq biza-eu laer, shawrjaev ni iqbax tiqjawr maqanr ni bidaef-eu laer, Sanqpaq Miqyaer bae-euq mae arlawq. Aerkhawf ni tsawrhaqzaq deuq-aq, Miqyaer aerdawq maqnarhaq-euq baqdanae, tsawrhaqzaq deuq-aq laer aerkeuv nar-aq, ardzaeq dzeurler nya arlawq. Aqdaq laer kur-eu khoerghaq Miqyaer aerdawq maqnarhaq. Aqda Miqyaer-aq, Eqdeq yarkmr-anr bae-awr nae, zanrdawq khofdawq tiqdawq bif taef Aqda-anr bae. Yarkmr-euq ghanrcae daef-eu arbawq, siqnya-eu hawr-eu maqsiqnya-eu, yawmuiq hawr-eu maqmuiq-eu, tserpav nya-eu arbawq oerbawq arsiq taq jaq laer aer taef-a. Aerkhawf ni, mirtsaq khoertav Eqdeq yarkmr dawqtawvluf aqyawf-anr taef-aer bi uvlanr nae bidaef-euq, arsiq yawkuir ghawqmya jav, jeqzaq yawkuir ghawqmya jawr, shaqjir ghawqmya jav, dzaq-eu jeq dawr-eu jeq ghawqmyani jav-euq khawf, Miqyaer nae taq jaq laer aer-eu arbawq oerbawq-anr par jaq-euq mae arlawq. Teu baqdanae khoerngae nan taf nar, Sanqpaq Miqyaer tsawrhaqzaq-anr iqbax mr-euq laer sawr sawr-eu mae arlawq. Aqdui nae noeq nar, arsiq khoer taq jaq laer aertaq-euq khoer jaq-euq taef-a, iqbax huiq paq maqghae arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq aerdawq-anr maqgaq ler-euq nar, iqbax laer sawr-eu mae arlawq. Heubawq-euq arsiq taq jaq de laer aer ngae, jaq-euq baqdanae iqbax javle-euq mae arlawq. Teumirnae mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq aqduimaf tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf aqkaq taef maqngeur-a. Aqdaq laer kur-eu teughaq-anr nae jeuqle ovle-euq tsawrhaq dawqtawvluf siqbuir lanma ya ir jir mae arlawq. Yashir jir-eu mae arlawq, yacawv ir-eu mae arlawq. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf aerdawq maqgaq ler-euq gar nuikhanr pawf maqshir-a arlawq, maqgeuf mawf-a tiqpawf-iq. Eqdeq yarkmr lafkhoer Aqdaq aqyawf taef-aer jawr-eu nymrgawq gawq nga laer aqyawf-anr bi yufkhav-awr nae, aqyawf baerjaev tiqkanq yurdov-awr nae yaqmiqzaq tiq ghaq-anr par baenaeq-awr nae bijawr-euq khawf, yaqmiqzaq naeq-aer byawq-eu khawf maqdaef ni, Miqyaer nae taqmr taqja laer aertaq-euq khawf par jaq-euq baqdanae, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi iqbax javle-euq mae. Mirtsaq heusiq khoertav iqbax javle-euq mae arlawq. Iqbax javle-euq ghaq Aqdaq teughaq baqdanae javle-euq mae arlawq. Teumirnae Aqdaq teughaq-anr nae dzanqle ovle-euq dawqtawvluf yashir-eu mae arlawq. Dawqtawvluf shiqbuir lanma ya ir jir-eu mae arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer-aq, mirtsaqzaq deuq aqduimaf dawqtawvluf shiqbuir lanma-anr mqbi ir-eu laer garma tiqkanr shardanr-euq mae arlawq. Garma khoerkanr-aq, Yeqsur Kali mae arlawq. Aqmeq. Aqdaq baqdanae yashir-eu khawf, Aqdaq baqdanae shiqbuir lanma ya ir-euq khawf, Aqdaq tiqghaq Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq ni pyaer-euq baqdanae iqbax javle-euq khawf, Aqdaq nyiq ghaq tiqghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer-euq aerdawq narhaq-awr, Sanqpaq Yeqsur-aq tiqjeq maqmr laeq ni aqdui-euq gharduq yawqjeq navluf-anr mrbanq naeqlaf-euq mae arlawq. Teumirnae Yeqsur Kali baqdanae aqduimaf yawdaef yadaef-euq mae arlawq. Aqmeq. Aqdaq baqdanae smq ir-euq jeq, Aqdaq baqdanae shir-eu jeq keuvle-euq dawqtawvluf-aq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer nae yurkhof jir-euq mae arlawq. Yeqsur Kali nae yurkhof jir-euq mae arlawq. Teumirnae Aqdaq-anr nae dzanqle ovle-euq tsawrhaqzaq dawqtawvluf, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf shiqbuir lanma ya ir-eu khawf, Yeqsur Kali baqdanae mq khoertav yajawr le-eu mae. Yeqsur Kali baqdanae maqbyav zarzir yadaef-euq mae. Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-euq maqshi oeqtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-euq maqshi tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflar-eu mae. Aqduimaf aqjeq laer mrlaeq taqtar-iq jeular ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali teughaq-anr jan nae hageuf ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq shiq teu aqdui-euq iqbax dawqtawvluf-anr tsiqshawr jir nya-eu mae. Aqduimaf aqkaq zanr nar, lawr-eu shaer-eu laer aer-eu mae arlawq. Aqkaq zanr-euq dawq nae, aqkaq-euq dawq nae aernar, lawrdan shaerdan naeq-euq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf-euq ghawrmawr nae lawrdan shaerdan naeq-euq mae. Arhu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq jov mae. Sanqpaq Miqyaer-euq maqshi iqbax buq-ir ni gharduq, tiqkhof jeq-aq tiq mawr tiq mawr saeqsaeq ya lawrle mae arlawq. Ircuf ghaenya deuq-aq mawrner, yawkhar maqghaenya deuq-aq yawr, khoertav-aer par teq deuq-aq cifmyaef, khoertav par teq deuq-aq khaqkhoeq laer nyaefnyaef-aer ya lawrle-eu mae arlawq. Tiqkhof tiqpov tiqpov jeq-aq yashir-eu mae arlawq. Tsawrhaq tiqghaq-euq iqbax mrlaeq taq-euq teu Miqyaer maqshi iqbax buq-ir ni gharduq, tiqkhof taef-aer Miqyaer iqbax pyaeqnaeq mae arlawq. Jeqzaq siq nae saef-euq-aq, mawrner siq, cifmyaef siq, yawryaq siq teudeuq-aq, tiqkhof maqngeur nar maqkaq ma arlawq. Aerkhawf, Miqyaer-euq yawrzaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-euq siq-aq, maqbyav zarzir gmq-eu mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-anr dawq heudawq ngaeqnaeq mawf nya. Aqdaq-anr nae jeuqle-euq, Aqdaq Erva-anr nae jeuqle ovle-euq tsawrhaqzaq dawqtawvluf yashir-eu khawf, shiqbuir lanma ya ir-eu khawf, Yeqsur Kali baqdanae yawdaef daeflar nya-eu garma tiqkanr danr mae de nyir deuq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq yawqghaq navluf aryamq jav ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf nar, maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za-eu mae. Miqyaer-euq zaq yapyeuf-eu mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq, tsawrmuiq tsawrshawr tsawrhaq laer shawr naeqlaf-awr, Miqyaer-euq maeqshi jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar mae. Teumirnae iqnan Jarlif ardeuv heudeuq-anr Miqyaer panmaeq naeqlaf-euq lof-aer, 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 yawzaq 22-anr boftaq-euq lof-aer, Aqdaq baqdanae yashir khawf, Yeqsur Kali baqdanae yawdaef yadaef mae. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.